Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta khale loko Benny Mayengani producer Hlavu the Gupta xi rhunga Psychology. Yeah, so hi ti 28 April hi fike hi vona Hlavu the Gupta a fika a tsala e post ka his account here. And then of course a vekele na screenshot. So screenshot xa kona loko xi langutisa laha, xi fike xi kombisa risimu ra yena ra Maxaka ri nga ka 41,000 views. Okay, and then laha henhla laha hi fike hi vona a fika a tsala ku swilo swi cincile, vasali va le ndzhaku i varhangi va le mahlweni, a ku ina khaze. So swi kahle hi ve hi kha hi twisa context ya this post. I fika a kombisa yini? His biggest song ka album ya yena, you get it? Hi leswi a nga fika a kombisa swona. So immediately ni vhete ni ya cheka album ya Psychology ka YouTube. So ni fanele ni yi cheka laha, ni fike ni scroll, of course leyi ya Msilo wa Yingwe. Loko ni fika ni cheka laha, ni fike ni kuma ku his biggest song ka album ya yena is 40,000 views. Ma swona ku u vula yini Hlavu the Gupta loko xi ku vasali va le ndzhaku i varhangi va le mahlweni? And then na ku leyi of course yi hume 2 days earlier, ne e yi hume hi ti 28 ya Hlavu, yi hume hi ti 30, mara ka the biggest song xi n'wi bini yena yi na 40,000 views. And yona I think yi update-ini ya Hlavu. Wait a moment, I think that song yi update-ini. Wait a moment, let me check something here, let me check something ri kwe. Oh, hi leri, it's at 42,000 views, his biggest song here. Yeah, so hi sweswo i rhonga Psychology, timhaka ta the biggest song ka the albums. Yeah, so we need to give Hlawu the Gupta some credit, to be honest. It's his new album, first album yo a ri yexe individual, ku nga ri swa Sikiza Boys, guys. Like, let's give him credit. And his new sound, ni tshame hansi ni yingisela, he improved a lot. He improved a lot. I le ku tirheni misa lowu, i le ku tirheni swinene. And with more help ku ya mahlweni, I think yi nga hlasela album ya Benny Mayengani hi December, ku lwela ntiyiso. At this pace na sound leyi a se a nga na yona, i line ya vo Mambawulele, Dr Joe Shirimani, humi ku Dr Joe Shirimani ya Mambawulele, loko a na ku chaya Mambawulele ka Dr Joe Shirimani. So i that line, mara yi va yi ri improved. So ya yi kahle, I think the sound is great. Vanhu va le ku rhandza risimu ro fana na Maxaka ri kwala ka background. As you can hear the sound, people love the sound because it's modernized. I teke sound ya va Mambawulele a yi modernize. Tirheni swinene online and on the ground, on the ground, swa tivutsa na ndlela ku at least swi va fem on the ground. Xi beni Hlavusikiza Psychology a nga lunghanga on the ground, a ku twala xona loko mo fambafamba tindhawu ndhawu ti le mabyalabyaleni, ku twala Hlavusikiza. Hi swo sweswo, loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.